CEM atum, council atum, lake klemkle pen ajoksi, alangli Linus Rong Phangcho apran dam nanglo. Lapen keso atum do-olo. Arnisi netum GMC hospital along langdam. Ajahak atum aphan ke akeng chimun si apet. Inut abang aphan ke, inut abang aphan akeng phu adung si aplut. Inut abang ke amilobong along si aplut. Alanglitum anut kaprek kadolang mene netum phodam ke langdam un-edetlo. Ta la-an ke langdamlo. Langdam chot henlo non ne ke-un. Government atum aphan nelitum haladak amat ta pulo. Government atum la se kachelang apot an khoros pi-et nangji. Lapen compensation pi-et nangji. Lapen ke ilitum la Phangcho asangho non ke itum along avedet la asomar bangsi atum. Lalu kaporhi anta government si klemdet nangji. Non amat ke alangli sakori klemji puta unthuthedetpo bon mate dak hem rong adung do asakori lote chokji. Seta hem ta kachelang nangji, anut kaprek akorte ta inutvet pu meyong ke do ha. Akorte do bodi ma avelo ma. Akorte ta avelo. Anke alangli ke dak hem ke dover nangji. Lasi sakori kepi ta dak amat keklem long asakori si government atum pipek nangpo. Lapen osomar an lo kapacharli akam ke lake government si en dengdet nangji. Hem ta alanglitum si kimpidet nangji. Pusi nelitum kademand. Lapen non ta ako aphi ta, ako la kachesong atum aphan an neli ako APHLC pen, ning aklong pen ako choro thulo. Kadokave la hala hunger strike keklem lapen anut kaprek kachesongdun atum aphan anta nelitum ning aklong pen chorolo. Hai lo, kardom. Non ke la, I think we have to Non ako ba.